Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Aboitiz Capital ang nagpubutyag sa interes para sa joint venture kung po na Negros Occidental kag Bacolod City para sa bulk water project. Sunod kay Cosette Canilaw, ang presidente kag chief executive officer sa kumpanya, 2.8 billion pesos ang ilang proposal para sa among proyekto nga pagatukuron sa Talisay City. Sila ang magasunod sa Public-Private Partnership Code sa Bacolod kag Negros Occidental kag kung sila gid man ang maaprubahan kag mahatagan sa award sa bidding nga patigayunon mga 2 ka tuig ang construction. Ang matabo sunod sa kay Canilaw ang mga magalihas ang surface water gikan sa mga suba. Sa piping nga patigayunon ining igadala sa mga treatment facility padulong naman sa mga take-off points o kun sa water district. Sunod sa kay Mayor Abby Benitez nga mas maayo nga serbisyo kag mas barato nga bilis ang water supply ang kabahin sa discussion. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, sa karon may pila ka mga isyu nga dapat nga ma-address. May iban pagid nga mga investor nga interesado man para sa bulk water project. Kunyara ang Bacolod, mas attractive pagid ang proyekto sa mga investor. We're still finalizing it. That will be part of the proposal that will be submitted. The mayor is saying 2 point something. Around 2 billion. Yeah. And when do you think you can start it? Is there a bidding that will be conducted? Or Yes, we will follow the PPP codes of the city and of the province in terms of approval and awarding of the project. Could it take off this year? If it's awarded this year, we will need at least 2 years for the construction. Supporting that project. Or Yes, joining sir. that project? That's part of the discussion, but if it will bring better service and cheaper rates, pumuluyo, definitely Bacolod will be part of it. I understand may alaman, no? Pero politician, nagpakita din niya. So, we also appreciate your interest. So the bulk water projects won't necessarily be just one. May several out around the province. Yes, in the future, yes, no, but because the main target is Bacolod, so it's that area nearest to Bacolod ang plano nato na i-develop. Kung PPP project na siya, may i-invest ang province. Kita will just make sure about right of way, water permits, and mga nga.